Mo mesaz li pou kler li. Bill pe vini lindi ou mardi. Bill pe vini lindi ou mardi. Antie Moris, antie Moris, zot regar pou brake lor sa parlman la. Antie Moris e antie lemond, zot regar pou brake lor parlman. Pou brake dan parlman. E sak aksion ki nou pou fer, sak mo ki nou pou koze, sak aksion ki nou pou fer laba, sa Lil Moris la net, tou kominote pou pran bien not pou sa, zot pou pran not la bien mem. Zot pou pran not la bien mem. Alor, avan nou pran enn desizion, avan nou pran, nou reflesi bien, nou kalkil bien, nou realiz bien. Kan nou pran desizion, nou pran desizion dan lavantaz sosiete, pei la mem e fitir zenerasion. Mo met tou divan zot responsabilite, sak dimoun asim zot responsabilite, me selman seki mwa mo kone, antie Moris pou brake lor televizion, pou get aksion sak dimoun, e sak lame dan ki lavwa li pe leve. Sak lame dan ki lavwa pe leve, sa osi pou ena, sa se mo mesaz kler. Mwa, mo pa pou dir kisannla ki bizin fer, ki pa bizin fer, sakenn asim so responsabilite dapre so konsians. E li bizin panse enn listwar pe atann li pli divan. Li bizin panse pli divan, enn listwar pli devan. Listwar pou avoy benediksion lor li, ouswa listwar pa pou pardonn li zame.